Dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben. Bon ten. Bo tardi pa tudu mundu. Bo tardi pa tudu konkuladera, bo tardi pa tudu algen. Mosinhu, kes vídiu li, N ata fase-l pa un monti, monti mai ki ta da me mai, pa un monti pai ki ta da pe pai, pa un monti algen ki ta oia so eru di otus. Nhos ba ta ben, nhos ba ta ben. Nhos ba ta ben pamodi, mosinhu, na nos kauverdianu tudu kuidadu é poku. Kel-li N ta fase-l pa kel algen ki ta kondena fidju di kel otu pa eru ki el ta fase, má el ta skese di di-sel. Ta kondena, ta kondena koitadu, mosinhu. Ta kondena, mi N ta fla, ta kondena algen ki ka merese. Nhos ben, nhos ben pamodi, mosinhu, kusa oxi é brutu. Oxi N ta fase, mosinhu. Si nhos kre sabe ke vídiu li. É di asuntu di pregu pregu di un rapasinhu umildi, di un rapasinhu mosinhu. Kenha ki konvivi ku el ta sabe kusé ma ta bai pa kes mai. Mosinhu, nhos, nos é ser umanu, eru é umanu. Munti algen ta konfundi un kusa ku otu. Un munti algen ta kondena kel kusa ki nos fidju ta fase. Munti nos pai ta kondena kel kusa ki el ta faze si mudjer. Pamodi, mosinhu, bebe ka krimi, aves di diskutimentu, nos nu ka sabe kuse ki kontise ku rapasinhu, mosinhu. N odja kabuverdianu ta kondena, N odja algen ku fidju ta maxi, ta furta, N odja algen ku maridu dentu kasa ta maxi, ta lonba-i na rostu. N odja algen ladron ta komenta, ta kondena, ta prega pregu so pamodi. Mosinhu ten komentariu ki bu ta obi ki ta dau medu. Pamodi N ka ta N ka ta fla ma kel algen so pamodi. Mosinhu sabi kuse ki pasa ku el. Algen di si bu pregu pregu li. Mosinhu, si nhu sabi, pa nhu sabi si pregu pregu é bon algen. Pa nhu sabi si é bon algen, konvivi ku el dor dia. Mosinhu, pregu pregu es tipu di algen, bu ta pidi 50 eru e ta dau. Bu ta pidi un kusa e ta dau. Kes tipu di algen la é faxi pregu pregu es tipu di algen ki Deus abensual ma es tipu di algen munti algen ka ta lenbra kantu ki es fase un vidu ki es fla ku tranka fulha koitadu ben la di fundu di posu kati kati ta ba da xou di grasa es ka ta dexadu entra ma ningen ka partilha pamodi é kusa kel-li ningen ka ta partilha pamodi nos é diabu N odja munti algen ki komenta ki N konxe ku fidju na kadia pamodi ta furta. Ku fidju ta ku é ka dizeju di ningen. Argen ku maridu dentu kasa ka ta da mininu kumida ta ratxa-l kadera ta komenta ta fla kel-li kel-li ta ba obra kel-li kel-li é ka ser umanu. Mosinhu tranka pregu pregu ka viola ningen ka mata ningen. Nho ka sabe kuse ki é fasedu ki rapasinhu fika si pamodi na nos kauverdianu nos é asasinu di lingua nos é asasinu. Di fofoka, N odja algen ku fidju na kadia ki mata algen, ningen ka kondenau. N odja algen ku rostu tudu rebentadu ki maridu rebenta-l, N odja la ta komenta, N pui so gostu, nhos ka ta pagaba gostu, nhos ta dexa, nhos ka paga komentariu. N odja algen ta maxi, ta droga, mo ratxa kade ta furta. Ta komenta, ta kondena so pamodi é bebe. Mosinhu, bebida é fetu pa bebe. Nos kabuverdianu, nos, anos, nos lingua é asasinu. Mosinhu, si nhos, ami, ami N ka sta ta difende ningen purki mi pregu pregu ka ta da nada. Grasas a Dios, é uniku kusa ki e da-m, e da-m un par di sapatu, N da-l un par di sapatu. N odja pregu pregu é un rapasinhu sinplis, un rapasinhu ki nu pode ngana. Nhos ta ntende kuzê? Nu pode ngana. Má N odja komentáriu di algen grandi, di mai. N odja di pai ka ta odja kel merda ki ses fidju ta fase na rua, ka ta odja kes ndiata des ki N odja ta komenta, N odja komenta ta manxi, ta baza maridu kornu, mo buru na txada, mo besta na txada, nhos atxa ma é kusa ki pregu pregu, nho ka sa nho ka sa si ka pudi rami na bebida, nhos ka sabi si algen pudi bebe, ami nton si ma sta li si N bebe ki N di kontrola, si N bebe ki N kai, o si N bebe ki N briga, dja nhos ta kondenan, nhos ta matan. Pamodi munti algen ta komenta, ta komenta, abo ku bu fidju bu ka ta sabe del, abo ku bu kabesa bu ka ta sabe del, abo ku bu ratxa-l kadera bu ka ta sabe del. Ago nhos ta kondena pregu pregu pamodi e sta e bebe, e sta moku. Nhos sabe kuse ki kontise ki ki es rapasinhu sta si? Rapasinhu ben la di getu, la di baxu. Kantu bes ki es fase vidiu, es e ta fase vidiu, tranka fulha, fase la e fase, es ta bai pa baxu di grasa. Es ta fitxadu porta. Nhos sabe kenha ki abri ses porta? É Diós ki abri ses porta. Si nos ka overa, nos é abuzadu. N odja algen ku dos fidju na kadia pamodi mata algen, pamodi furta, pamodi di droga. Ta komenta ta fla e droga ke e bandidu e fuma abo mosinhu ano no gosta di kondena kusa ki nos nos no ten nos rais ta fasi ki no ta fasi n odja mudjer ki ten rostu rebentadu ki maridu sota bebi bebi fuma sota ku po sota ku po ta komenta kantu n po gostu pega paga. Mosinhu gosi tudu algen ta pabia di pé pasobra modi es subi riba palku. Mosinhu, nu ka sabi kuse ki kontise, el pode sta riba palku. El kumesa kanta, kontise kel-la. Mosinhu, e ka viola, e ka mata, nen furta e ka furta. Nen furta e ka furta. Ten un monti di algen ki sta li, ladron, ladron ta furta mo katxor. So munti mudjer ta baza omi konu mo buru na txada. Pamo pitada ka ten kontador. Kel-la nho, kel-la nho ka ta papia. Nho sta guarda. Ma pamodi, so pamodi rapasinhu sui, e so pamodi kontisi kel-la dja. Mosinhu, si e violaba kriansa nho ta mataba el nton? Si e mata argen nton nho ta mata el nton? Si nho sonha da fruta nho ta mata el nton? Ami N ka ntende prego, N ka ntende rapasinhu ki Dios ki abri si kaminhu, ses vela ki é Dios, es ku prego, es ku tranga fulha, es dos é Dios ki sende ses vela, mosinhu. É ka nos ser umanu, nau. Es é luta, mosinhu. É rapasinhu ki pasa mal, ki pasa mutu mal. N odja, N odja munti e nos kabuverdianu, mosinhu, N odja komentariu di mai, di un algen ki é mai, ki ten dor di kel sufrimentu la, mosinhu ta papia, ta komenta. Ami un kusa, kel 19 komentariu ki es paga na un pajina, ami, ami, ami ka nada ku nho nau. Ami so ki xinti pena di nhos un munti. Pamodi kes kusa ki nhos mágua ki nhos fidju ta fase, ki nho nhos ta fase, é kel-la ki nhos ta krê oia na fidju di algen. El é ten mai, mosinhu. Rapasinhu é apénas el ten un 21, 21, 22 anu, mosinhu. El é un kriansa inda, mosinhu. El é, anos, no, anos, nu ka sta li pa nu da konsedju, pa nu djuda. Nu ka sta li, no nu sta li pa nu spera eru di kel otu, pa nu partilha. Pa, si, kes ténpu ki rapasinhu staba. Na fundu di posu ta ba kanta ta tokadu dianti kel-la ningen ka partilha, ningen ka papia. Ma pamodi pa sinhor ama da un topada ki nos tudu nu ta da topada. Gosi nhos ta munti algen, un odja algen ki ten raupaia ki N kre pa ama papia un kusa pa N linguada pa N pui nhos. Ma nhos, nhos tudu, nos tudu nu ta era mosinhu, nos tudu nu ta fase kusa eradu. So ki munti algen ka ta oia si eru, munti algen ta oia so eru di kel otu. Mosinhu, nos tudu nu ta fase eradu. Nos tudu nu nos tudu ta era. Kel-la é ka kusa eradu ki el fase. Bebida é fasedu pa bebe. Tudu algen ki ta bebe, tudu algen ki ta konduzi, tudu algen ki ta trabadja, ta panha asidenti. Abo ta trabadja, bu ta panha asidenti. Abo bu ta bebe, bu ta moku. Bo bu ta briga, bu ta traba na ku. Bu ta trabadja, bu ta resebe. Pamodi ki tudu algen ta ta fuma? Rapasi, koitadu rapasinhu. Mosinhu, si nhos vive ku el, si nhos si nhos vive ku si nhos vive ku el dentu kasa, si nhos vive si nhos vive si nhos si nhos sima sta li, bu vive ku tranka bu vive ku pregu pregu, nhos sta djuntu. Bu bu kontra ku el, nhos ta ta fala. Bu odja ki modi ki ki rapasinhu ki el é. Bu ta odja ku ki kenha ki rapasinhu ki el é. É rapasinhu umildi, mosinhu. É rapasinhu ki kati kati ti ki Dios abri si kaminhu. É rapasinhu ki kes ka kes pa kes ser umilhadu ti gosi dja subi. Kada algen ta nase ku si sorti, mosinhu. Kenha é nos kabuverdianu pa nu pa nu pa nu kondena tantu asi? É so un odja algen, mosinhu. Un odja algen bandidu, bandidu, mokeru ki ka ka ten nada di fla. Mosinhu, algen ki ta nundi ba festa, ta briga, ta da algen pankada, ta fase merda, ta kondena koitadu. Ta kondena. Mosinhu, N so ki N sabe ma Deus ka ta durmi. N sabe ma kes vela ki Deus sende ka ta durmi. Rapasinhu sufri na pasadu, na txada, na txada. Ma si sufrimentu ningen ka ta konta. Dja kustuma konta mo ke pasa, mo ki bai, mo ki kati kati, e, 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 e konfuzon pa li, konfuzon pa la, ti ki rapasinha subi, so pamodi e bebe. Bu ka sabe ma ka, bu ka sabe kuse ki sta pa tras disu. Bu ka sabe kuse ki sta pa tras disu. E, a el é un tipu rapasinhu, e ku tranga fulha ki munti algen ten raiba des. E, e ka so, e ka so munti kantoris, munti, ka tudu. Ten munti ki ten siumi des pamodi rapasinhu. Mosinhu, a ki Deus abri un kaminhu. Nen bo ka ta pensa ô ka ta imajina A ki Deus ta pega-u na mô Nen bo ka ta pensa ô ka ta imajina Ma a ki bo ta fase un kusa ku korason, ku umildadi, ku korason sinplis Mo sin sin, ami N ta fla nhos pamodi E ka, ka N ka ta fase vídiu pamodi ta fase múzika Pa mi nada e ka ta da-m Pur akazu mi dja da-m, mi dja da-m, mi dja da-m N ka ta fase vídiu pamodi si e fase eradu E fase eradu, N ta fla e fase eradu Mosinhu, bebe é kusa ki nu ta bebe nos tudu santu dia Sta un eu, munti mudjer ku maridu dentu kasa Ta bebe, ta sota Ta bebe, ta sota, ta kebra tudu kusa dentu kasa, ta komenta, ta kondena. Ta komenta, ta kondena sima ke ke panhadu ta mata algen ô é panhadu ta viola algen. Mosinhu, paxénxa, mosinhu, nhos odja, nhos odja sen kusa ki ka na sinplimenti é bebe. Nos nu ka sabe kuse ki algen na frenti palku papia ku el, pamodi el kumesa kanta ki N papia ku el, kusa la kontise, ami N ka staba la. Ami N ka kre pa ningen manda-m vídiu, pamodi pa ningen ka ta, pamodi ningen ka ta partilha si múzika. Pa ka bai 2 ku 4 milhon mas ninguém ka ta partilha ma erro e nu sta di pa tras mocinho nu cuidado ku kes kusa ki no nu ka gosta ka nu tenta faze alguém n odja alguém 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 ta comenta ka um ka 2 ka 3 ma alguém ki é mas pior ki lixo ki n odja alguém ki n konxe ki é ka ninguém ki é ka ninguém propi n konxe ki é ka ninguém propi nhos sabe kuse ki é ka ninguém ki é ka nada propi ki é kel bosta. Ta bai ta kumenta ta fla i nau kel kel la kel es e ka merese el kel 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 la ara pe dadu pankada ara mosinhos un pai ta dizeja un un fidju mosinhu algen anos aki nu ten fidju anos aki nu nu ten fidju ki nu kuidadu ku riboka pa nu papia txeu kusa pamo nu nu ka sa kuse ki nos fidju na rua ta fase. Bu nunka na kel vida li, nunka ningen ka sabe da di manhan. Oxi, oxi bu pode sta ben na vida, manhan bu ka sabe. Ami N ka ta julga ningen, ami N ka ta pamodi dja bebe. Mosinhu, bebida fazedu pa bebe. Nos tudu nu ta bebe. Ami N ta bebe, bo ta bebe. Bo ki tudu ta furta, ta mata, ta viola. Ningen ka sta di pa es. N odja algen ku más di 4 fidju na kadia. N odja algen ki sta di kadia poku ténpu li nsin pamodi é sô géra na fésta. N odja algen ku róstu tudu rebentadu ki rebentadu na putaria. Agó ta kondena pregu pregu pamodi rapasinhu dja sta na topi, rapasinhu sta ta kanta sábi, rapasinhu. N odja un monti mudjer ki rebentadu zekinha na kel múzika ki ta fla riba gaita. Ta pâpia. Inda sta mudjer própi ku maridu ki rapasinhu dja rabenta ta pâpia. Sabia ka daba. Nho nho ka ten burgonha, bu ten un data di linguaradu, di di fofokeru, di invejozu. Ami n ta fla kel kel é inveja. Mosinhu, un rapasinhu di 20 i poku anu, mosinhu, sangi ta frebeu na korpu. Avê bu ta, mosinhu, é tristi ki no nu ta xinta nu ta spera so ki algi pa algen fase un kusa eradu pa nu pa nu manda pa otu algen. Ami ami un ka kel algen ta mandan kel vídiu li, n ta blokia. Pamodi mi n ka meste kes tipu di algen ki ka bali nada. Argen mi N odja mudjer puteka na li puteka ta kondena puteka pamodi si kondena di bo tanbe ten un munti ki sua di boka ku papia es ta tokadu dianti di kasa ku ta pensa diabu kanba nes un munti so kel argen ki é mal amadu so kel argen ki é runhu so kel argen ki ka sabi kuse ki é fidju pamodi un argen ki ten fidju bo bu ten fidju bo bu ten fidju o omi o mudjer akoia un kusa ta kontisi ku un jovi si. É ka po pa bu djunta po pintxa pa ba pa mar nau É ka po djunta po pintxa Nos tudu na mundu nu ta era Nos tudu nu ta era Pamodi rapasinhu dja bebe dja da dja kusa kel-li dja tudu algen ta kondena I N odja un xis ki ses pitada é sóitu ma es ten maridu dentu kasa Es ta kondena Na kel-li abo bu fidju Sta un monti ku fidju ta rabenta rostu Bu ta skese Monti algen ta difira raiba riba di Aki es ta mira pa un kusa kontise. Pamodi ka ta partilha si múzika? Nau. Pamodi pamodi ka ta partilha si múzika? Nau. Ta spera pa da un kazu. Ten un monti, ten, sta un monti tanbe di algen invejozu ki sa ta paga algen pa ta pu kel otu na bebida pa dixi pa es fase, pa es atxa kusa di fase vídiu. Ami N ka sabe kuse ki kontise, kontise, ma e fla mi, dipôs e fla Nelson, dipôs N ta splikau kuse ki kontise. N fase kel vídiu li pamodi nos tudu nos é ser umanu. Ami. Ami nun artista ka ta da nada, nos simplesmente nos é amigo, nu ta kume, nu ta bebe, nu ta divirti, si nu atxa karni nu ta kume karni, si nu atxa ka ten nada a ver. Ma ami N ka gosta di odja algen, odja algen ta panha si eru ta pura di kel otu. Pamodi mo si dja N odja algen ki ba festa ta briga mo katxor, mo katxor pa da algen pankada pa kaba ku festa, ta komenta, ta linguada. Dja N odja mudjer na npresta ku omi dentu kasa ku mas di 4 pa fora ta bai la ta komenta, ta. Ta ta dizeja rapasinhu mal. Dja N odja omi bandidu ki nen si fidju e ka ta da kumida, ta ba komenta kel kela kel keli kela. N ta da-m bru, ami N ta xinti re, N ta xinti, N ta atxa ma nhos é koitadu di menti. N ta N ta atxa ma nhos é duenti. Kuse ki rapasinhu fase tantu di eradu ku tudu algen ta dizeja, ta dizeja mal? Kel-la ka dibia ser famozu. Mosinhu, si nhos, mosinhu, nhos ka sabe kenha, abo aves nhos ta, algen ta papia un kusa, aves un algen ta kondena un kusa. Ta bu sufrimentu pamodi munti algen ki konhe ta komenta é un munti algen ki sta sufridu é un munti algen ki ki ta pasa mal e ta kre odja algen ta pasa mal pa e pode pa pa e pode fira si dor mosinhu rapa mosinhu é tristi mosinhu tranka pregu pregu é un kriansa. Mosinhu algen dintu si tenpu e ka aves e nos e nos sima sta li mosinhu ami si N odjau bu mo ta fasi un kusa eradu N ka ta fundau mas e so kumentariu negativu mosinhu mosinhu N ka oia nen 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 3 kumentariu pa bu fla nau isu mas akilu pa bu fla pa bu fla si pa bu fla asin so algen ku so algen ku ta atxa ta ta kori si tras mo katxor so mudjeris ku ta ku ta atxa ta kori si tras pa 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 da ku zeka diabu e ka ta da pamodi tenpu e ka tene pamodi nhos sta un data di nan presta mas ki N ta fla e mudjer un data di nan presta un data di xulebra nhos ta kori tras di kantor mo katxor e ka ta liga nhos nhos ta ben go na komentariu nhos ta ben nhos ta ben ladra nhos sta un data tanbe di omi Kornu ki sta na txada, ki sta na txada, un monti di nhos, nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ta mira pa da un kazu ku koitadu pa nhos linguara, pa nhos papia, pa nhos fla, nau, el é isu, es ma kilu, otu, nau, el ta fuma, mosinhu, el ta fuma, el ta bebe, i bo ka ta fase, i bo bu ka ta fase. Ten odja omi, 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 pamodi nhos ta fase sukundidu ka dadu konta, é kel-la ki ten munta ki é inosenti. Ten odja omi, omi. Omi ki dja da ti ke di mai ba ospital propi ta nganau e bebida pamo nhos ta pensa ma ka tradu kontra nada kosa ka sukundidu palhasu ta ta kondena nau es ta fuma droga mosinhos es so siumi ku inveja kela mimo kela kela é un kusa kela é un kusa mas triste na mundu argen ta kondena argen kel kusa ke ta fasi mosinho argen po sabi argen mosinho konvivi kos konvivi dintu ku pregu pregu bu ta sabi si é un rapasinhu. Mosinhu nada ne bu ta odjal bu ta odja kama e munta algen ta fla ma fama toma konta kabesa ma kela ka fama no bu ta vindu ku odja kama ka ten nada aver ku kel ki ku kel ki algen ta fla pamo nos kabuverdianu aki nu ten un milhon dos milhon nu otu munti ta subi otu ta txoma ka ta rispondi otu ta da pa bazofu ki otu nen koka na kadera ka tene ma ael e un algen simpli mosinhus e un algen simpli e un algen ki nada ne ka ta liga e un algen e un algen mosinhu ta vive juntu ku el el e ka algen pa fla ma e di kes omi ki ta djobi pa ropa pa oru nau. El é un algen ki nada nel é ka nada, mosinhu. Ma N odja ma kabuverdianu, ma nos é un data di mal konxedu, un data di korasan pretu. Ma N odja komentáriu tristi, N odja komentáriu, Alex Monteiro, N odja komentáriu di un xis algen ki restu dja bu konxe propi, ma so di kel ki ten kes podri, ki si bu papia propi, papia propi, ta da-u gana sai pa ten algen propi ki kel algen ki más ten kusa di fla nel. É kel algen ki ta linguada na algen. Munti algen ta umilha rapasinhu, ta mata rapasinhu, rapasinhu kati-kati dintu Kau Verdi, ti dja ben Europa, ya pa Merka, un munti makaku beju ku sen ku ta 60 anu di karera ka konsigi bai, gosi dja nsin es ta djunta es ta manda un munti algen ki manda pa komenta. Ten un minina ki ten un minina ki komenta i N ten ku ten un di artista propi ki ami N ka ten medu nhos ninhun. Undi ki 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 manda mina pa komenta manda si si katxorinhu ki es ta kume ki es ta fla bon sta un data di mudjeris ki ki sta un data ka tudu un data ki sta na mundu es ta korta korta tras di kantor tras di kantor es ta mandadu pa bai pa ba komenta pa fla keli pa fla kela pa publika pa fla keli nhos pensa ma Dios ta durmi nos tudu na mundu nos tudu na mundu nos nu nasi pa nu ben pa nu ben ser filis nu ka ben pa nu kaba ku filisidadi di ningen no mi no nos tudu ningen ka ta kre Pa N tra kumida di bu boka pa N pui na boka di otu algen. Bu poi algen ta kume, N ta ta koba. Mo ta mo kredu mosu. Mo N odja algen ki N konxe, ki N konxe, ki N konxe. Mosinhu, pui un kumentariu, pui un kumentariu ki da-m burgonha. Algen ka ten nen nen sais mes ki sai di kadia so di bandidesa. Ten kusa fla. Nos kabuverdianu nos é nos é un nos un restu nu ten kurason mas pretu ki karbon Mosinhu amon oia komentariu di argen Mosinhu é argen propi ki bu ka mesti bu ka mesti konxe pa bu sabe ma el é ka bali nada bu ta bu ta sai la bu ta oia la bu ta oia kla ma el ka bali nada Eu para N pasa sai ta tra li N ka ben dja nhos Nhos é un data di lingua, un data di asasinu di fofoka, asasinu di di lingua, di kubisa, di inveja, ku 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 matrata kunpanheru, ku fasi kunpanheru mal. É kel-la ki é kel-la ki nhos ta alimenta nel. É pur isu ki nada di nhos ka ta da sertu, pamodi bu ta bu ta bu ta algen ta ta dizeja kel otu mal di un manera ku ta pensa ma pora, ma é tristi. Prego prego fama ka toma konta kabesa não prego prego é rapasinho mocinho prego prego é rapasinho Dios ten desi vela ma kauverdiano ten gana paga a el bebida tudo algen ta bebe sta un monti mokeru drogadu li nsin pamodi ka dadu konta el é rapasinho el é rapasinho el é rapasinho. El é rapasinhu inda, mosinhu. Tudu algen na na dentu si tenpu bu ta fase kusa ki bu ka ta avia bu ta fla, Sabe, N ka faseba. Ma nos tudu nu ta era. Sta un monti data di ladron li nsin, data di puteka ku puteru, data di di invejozu ki sta li nsin, ki ainda ta oja na na komenta li nsin. Ami N ka meste nhos. N ta konta nhos klaru, nhu rapasinhu e ben la di baxu, e kati-kati, familia pobri, e ta monti algen ta fla ma e ta moraba na garaji. E luta ku si vos, e luta ti gosi pamodi dje bebe. Nho ka sabe kantu kabuverdianu ki ki algen dja distrui, kantu algen ki ia ba feria, algen ta pura mel na bebida, kantu algen ki ia sta djuntu ku amigu, el e amigu, el es tipu ki bu ta txiga nel gosi, nin sin bu ta txiga bu ta fla si, toma bebida, toto e ta bebe. E toma e ta bebe, e ka ta sabe, bu ka ta sabe, bu ka sabe kuzê ki kontise ku el, algen ta pega ta umilha-l. Má N sabe ma kel algen ki umilha-l, Deus ta da-l se kastigu sertu. Nos tudu ki sta na mundu, nu ta era. Nos tudu eru é umanu. Sta un monti ómi li nsin ki ia bati na se mai. Sta un monti algen ki ia viola kriansa, ki ia mata, ia furta, dja roba. Má ni tudu algen ta guarda se roketu. N oja ómi ki ta maxi na kadia, sai noti na kadia, maxi na kadia, ta kumenta, ta koba. N oja un monti mudjer ku ómi dintu kasa ta da pa santu. Puta di merda! Ku más di kuatu ómi pa tudu koba nkuladera, N ta fla, N ta fla propi, pa mi nho, dja nho sabe di ki N oia, ami N ka ta fla di kes komentáriu ki N oia, di kel algen ki N konxe, kel algen ki N konxe, ki dja txora si dor ku mi, algen ki N konxe, ki ki sabe, ki sabe ma el, ma ma dja dja txora, dja dja afronta. Mosinha, a ku sinti dor ki oia un algen ta fase un kusa di eradu, da-l forsa. Da-l forsa, da-l, da-l ka, da-l, da-l forsa, pamodi algen aki sta nobu, dintu si tenpu, omi aki sta ku nobu, sangi ta ferve na korpu, munti algen, nau, é, é fama, pamodi ki Deus ka da-u fama tanbe? Pamodi Deus da-l fama, pamodi, pamodi el ten fama, el ka pode bebe, é kila ki é prubléma di nos kabuverdianu, el ki ten fama, el ka pode divirti, nos nu ka sabe, é, é, bu, bu pode fase ruspetu, el ka ta rispondeu pamodi el ten fama, nau, mosi, nos tudu, nos tudu nu ta era. Pamodi rapasinhu nobu mutu bu ta ergi un argen di sin 60 anu argen un avó un avó ta un argen ki ki é avó ta txoma ki bo bu ten fidju ki bu fidju pode fase pior tanbe pamodi argen ki ten fidju argen ki é mai é ka tudu é ka bo djobe akodja un rapasinhu ta fase un kusa eradu ka bu bai pa bai pa ba da opinion negativu pamodi bu ka sabe ki dia ki di bo ta fase mas pior. Ami é ka se divogadu, ami é bu ratxa el kadera. Ami é bu ratxa kadera. Kenha ki ta ben ta koba moku. Os ke ki me sen txoman. Ami é ka se vó, ami nka ta fla kusa ki ta kontise, ma ami n ten fidju. Ami é pai, ami é avó. Ami nka ta kre oia nha, nka ta kre oia nha fidju nen nhas amigus aves ta tudu ku, mosinhu. Monti mokeru, drogadu, zangadu, omi ki ta bati na mudjer, omi ka ta mini kumida, sta li nsin ta ladra. Anhos é asasinu di di komentáriu, asasinu di kusa negativu pa nhos matrata kel otu. Anhos é ka nada nau. É por isu, é por isu ki nhos un monti di nhos mudjer ta basa nhos kornu, un monti di nhos omi ta larga nhos, omi ka ta kume nhos, un monti di nhos ka ten nada. Na nos tudu ser umanu nu ta peta un monti algen ta fase kusa eradu pamodi rapasinhu dja bebe. Tudu omi, tudu kantor ta bebe, tudu nos tudu nos ser umanu ta bebe. Nton pamodi si bu bebe dja mi ten ki ta kondenau? Ah el e e pamodi é kantor? Mo si nos tudu nu sta na mundu pa nu pa nu pa nu sta pa nu ruspeta kunpanheru. Mo si tudu algen ta da topada, tudu algen dintu si tenpu, a kusa dintu tenpu aves kusa ta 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 pasa mau. Mi N kustuma bebe dja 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 N fasi kufuzon e pa nho matan pamodi dja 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 e rapasinha ta kanta sabi dja nho kre paga si vela. Mo si nho sabi ma kel ki Deus da xuxu ka ta toma so ki munti algen. Monti algen es ta toma kusa di xuxu. Sta un monti algen ki sta riba, ki, ki sta más o menu. Bu ta un monti algen ta bira si prubléma na si vida. Ómi dja larga, ómi dja, dja kume amiga i karu dja rabenta. É so kel maldadi ku ta dizeja algen. É so kel kusa ki bo bu ka gosta di oja na bu fidju. Pamodi ami é pai. Ami N ta oia un rapasinhu sima sima ke kila kontisi ku el, N ta da-l forsa. N ka ta ba djunta ku ku linguaradu, asasinu di di linguaradu, pa N bai pa N ba komenta, pa N fla, Nau, el é si ku si. Kel-li restu é inveja ki sta la ku siumis. Restu é inveja ku siumis. Mosinhu, pamodi é sima Cristiano Ronaldo é famozu. Cristiano Ronaldo ka pode bebe pamodi nu ta linguara. Nau. Nos tudu, bebida fazedu pa bebe, nos tudu nu ta era, mosinhu. Eru é umanu. Gosi tudu algen ta ben ta fla, Nau, é kel-li, kel-la, nau, ke ka merese ser famozu. Mosinhu, ki pui riba la é Diós. Pamodi un monti kauverdianu pui na rua ka ta xa entra pe, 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 pe ba kantaba. Nhos, kel-la ningen ka partilha. Anhos é un data di, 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 di lixu pa mi. Pa mi, nhos é un data. Di oja uns, un monti ki N ten guardadu propi. Nhos ka sa di undi ki N ten gana papia. Ten un monti ki N odja, dja N odja ta fase, ta fase kusa. ki mi N ta da medu fase ki nen aves aves ka ta N ka ta nen da konta ma N ta da konta N ten nhos un restu ki N odja ta komenta mo ta ta komenta algen ku fidju ka ten nen un simana ki pulisia pega na porta kasa pamo ta furta mo katxor. Bu ten koraji di fla so pamodi rapasinhu bebe? Nhu sabe kuse ki kontise, nhu sabe kuse ki pasa ki rapasinhu staba si? Ningen ka sabe. Ma no nu sabe kuse ki nu sabe sobri di kondena. Mosinhu rapasinhu si kualker kusa pode pasa ku el, el pode briga, pode keli. Mosinhu rapasinhu é nobu, rapasinhu é un monti kusa na si kabesa, é un rapasinhu nobu, Dios abri si kaminhu, é nobu. Kela mas é pa nu pa nu ka tra konsedju. Monti algen ta mandau ke video. Dia dimingu algen ta manda ke video, ta manda ke video pa ke? Pa bu ka ta manda-m karne? Pa bu ka ta pui nha na nha konta? Fidja da putas! Nhos é nhos é un data di di merda! So kusa negativu bu ta atxa tudu algen ta. Mosinhu, vive ku kel algen, bu sabe kel algen é kenha anti di bu kusa papia. Vive ku kel algen, mosinhu. Ami nha mui é un monti algen ladron, bandidu, drogadu, so merda. Ningen ka ta papia. So pamodi rapazinhu subi na palku, mosinhu, tudu algen ki ta bebe ta pasa mo. Tudu omi ki ta pui mudjer kornu ta pegadu un dia. Tudu mudjer ki ta da pitada atoba ta dadu konta un dia. Tudu algen ki ta trabadja ta resebe. Si bu bebe bu ta moku, pamodi ki ka pode kontise ku el? Dja dja no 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 ka sabe nada. No no sabe kritika. No no sabe no sabe djobe kusa negativu pa no ba papia. Nu ka ta sabe di nos kasa, di nos kadera, nu ta sabe di vida di kel otu. Mo rapasinhu bebe, so mo e diskuti. Mosinhu, tudu algen aki bebe, nu ka sa kuse ki kontise. Tudu ku algen e pamodi dja bebe, dja tudu algen ta kondena ma kel kel la, otu fla ma e ka ta obi si musika mas. Pur isu ki nha ki pur isu ki Deus ta nhos kastiga ki maridu ki nhos ta tene ta baza nhos kornu, ka ta da nhos, ta toma nhos dinheru, ta sota nhos, ta tra nhos koka. Pur isu ki nha gosta nha ta para. Pamodi ki un monti di mudjer ta fika ta txora, ta fika ta fla, N ka ten sórti, dja N fazedu kórda. Pamodi nhos ten korason prétu, nhos un réstu. Un monti ómi ki na ta odja tanbê ta bazadu kóndu mau buru na txada. Kel-li é na vês di nhos ba kuida di mudjer ka ta kuida, nhos ta fika nhos ta manda algen kusa negativu, so kusa. Má pa kantu ki es ta fase múzika, ki múzika sai nobu, ningen ka ta manda pa bo. Ma es ta xinta, djobe, ami N ten serteza ma pa tras di ki kusa li ten un kusa ki ta kontise. Mi ki fla nhos. Nhos ta inveja rapasinhu, ma rapasinhu, Dios pa Dios ki panha rapasinhu, so si vos é kati-kati, ma rapasinhu pasa mai di la Kabu Verdi. Munti algen ta fase trosa pabia ma fiju rapasinhu familia é pobri. É kati-kati, pamodi ki oxi ta mostra si dinheru, ma si trabadju munti algen ta kritika, pamodi bu ta trabadja, bu ta bu ta dana so ku bandida ku bandidu, bu ta fasi so merda, bu ka ta konsigi mostra, dja tudu ke mosinha ta mostra ke ke fasi, dinheru di sel, nho nho ka tosa, nho ka tene ku nho biroti, nho ka tra ken ki nho kre, nton dexa mostra dinheru, dexa mostra dinheru, kusa ki ten, kusa ki fasi nhos. Rapazinhu, nho sabe, mosinhu, ami N ba Purtugal, e ka da nha minina bebida? N ka, nen ka liga, pamodi N bebe un kusinha. Ma N sa dintu ku algen, algen ka dexa-m bebe, ka dexa-m bebe, mi N saba, mi N sa, mi dja ku konxedu txeu, tudu N ta dau, mi N saba un kusa ta kontise. Bon, se, mosinhu, ami ki, ami, ke poku tenpu ki nu sta djuntu, N fla kel-li é un rapazinhu ki li Deus ta djuda ki ningen ka ta fase mal, pamodi kel un rapazinhu, mosinhu, é sinpli dimas. É algen ku ta oia klara ma mi merese, e te, u ta oia klara ma e merese propi. E mere, me merece propi gosi nisin tudu algin ta Nelson ki abo ten ki ta fasi video pa bu kobal pa kaba ku fama ami ami nka kre ami ami nkre po papia ku mi na mensagem pa npua mas so kel é spertu kel algin la é spertu un algin ta txoma un algin ki sabi kuse ki é musika pa bu ta sta na musika a nhos é lixu. N ta fasi kel video li pa bu risponde-m propi. Abo sabe ma múzika ma tudu algen ta kanta. Abo ten Deus ta dau di bo, Deus ta dan di meu. Bo ta kanta, bu ta fasi múzika, bo ka konsigi txiga sima el ta txiga. Pa bu txoma-m pa bu fla-m pa N fasi video pa pregu pregu, kel la ku dexa-m ta kaba bu ka pamodi pregu pregu bebe. Abo bu ta fuma más di ki ki koka, ki merda. Bu ten kondena pamodi pamodi rapasinhu e bebe dja gosi nisin no e e pun pedrinha no dja fasi isu mosinhu a no ser kela ki nu sabi fasi kel algen ki ta fla keli e so kel algen ki ta fasi pamodi ka dadu konta sta un monti ki ta fasi sukundidu ka dadu konta pamodi ke ki sta klaru sta klaru pamodi nos e un monti asasinu di lingua asasinu di invejozu asasinu ma mosinhu Ami N ta fla, N oia komentariu di algen 50 tal anu, algen di netu, ta riboka ki ten ki ten un monti kusa ki pode da kontise na ku si fidju ku si netus. Ami kel-la ki ta maguan, ki ta fika kasabi. Abo bu ta abo sima e fasi kusa asin, bu pode monti algen ten un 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 minina so ke fla-m, mi manda mensajen mi ka risponde, fla Nelson bo nhos é amigu, da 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 konsedju sima e dja konxedu txeu, asi pa e ta se senti ku algen, fla kel minina so. Argen ki e manda mensajen ki nen ka risponde. Nhos odja ti undi ki é infetu. Argen ki ia konvive dintu ku el, argen ki ia sta na si kadera, argen ki ia sta senpri dintu ku el, argen ki ta senpri ta paga bebida, kel kel-la, kel kel-la, é kel algen ki ta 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 ofende, é kel algen ki sta más ki konxe-l, algen mésmu ki ia vive ku el monti di es. Réstu é otu, ten un 3 ki é kantor própi, ki fla un kusa ki N ka ta krê obi, ki fla un kusa ki N ka ta krê obi própi. Ka mi N ta fla si pa e risponde pa é si ku tu algen ta kaba ta kaba ku karera go. Poi rapasinhu di kela 20 tal anu, Deus dja bensual, Deus dja, pamodi rapasinhu, tudu ke ke papia, tudu kai na boka di povu. Ma povu ka ta konsigi pamodi kes kel kes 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 xis algen ki ka bali nada li sin, e ka ten ke forsa pe pe es kaba ku kel ki Deus sendi si vela, Deus sendi si lus, ken ki ta paga? Nen xuxu ka ta paga, xuxu é kauverdianu, xuxu é un xis ki N odja. Mosinhu é tristi pa nhos odja un algen ta, mosinhu ami N ka fasi pamodi e ta kanta ka pode na mi, N konvivi ku el. Mi N konvivi ku el, N odja mi un algen sinplis, inda mésmu N fla pregu pregu, na manera ki bo é fetu sin, toma mutu kuidadu, mutu kuidadu pamodi ten munti algen ki kapaz di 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 dau atrazu, kapaz di meteu un kusa na bida, N fla toma mutu kuidadu. Inda el fla di kel abo senpri, abo senpri bu ten bu ten bu ten konsedju, pa nha mai ya fla ami ma bo ma bo é sima bu ta da konsedju, ami N gosta pa nos tudu pa nu sta dretu, ami N ka meste nada di ningen, ma mi N ta moxi N ta trabadja sima tudu omi pa N sta dretu, pa N sabe di nha fidju, pa N sabe di nha kabesa, ma nos un restu. Di me di un ki N odja, di un ki N odja ki manda-m mensajen, ma sta algen pa tras di kel kusa li. Fla-m si, Nelson, gosi go fase vídiu pa el go. Fase vídiu pa el, bu mostra, bu fla, bu sabia pa ka da sapatu. N fla, mi ka da sapatu, N troka sapatu. N fla, nho, nho, kusa ta papia, mos. Na, ma oca mi merese. Un omi kantor ta fla kel otu omi, ma bo é palhasu, mos. Porra! Ami N ka ta kre papia pamodi ami, ami, kada dia N ta nase ku sorti. Ami N ta fla po rispondi, po rispondi go pa menda go. Ami N ta pu ta dizanima go ta mata kabesa un bes. Ami N ka ta kaba ku karera, bu ta kaba ku kabesa. Pamodi mosinhu, ami N ten fidju. Dja N odja bu fidju e fase eradu, N ta txoma-u N ta fla da bu fidju konsedju. N ka ta djunta ku algen pa N ba fla pa pa djunta pa bu fidju kama ma na fundu di posu. Ma nos ka no si ki fetu. Nos ka aki nu odja algen. Algen sta na kaminhu eradu, nu ta pintxa. Si nu odja el na ponta rotxa, nu ta pintxa. Anos é sima kobra, nu ta mata nbrasadu. Má é ka, é ka tudu. Ten monti algen ki merese, mosinhu. Ten mosinhu, N odja sufrimentu di kel rapasinhu na kantu sala Kau Verdi, na kantu kusa di tranka fulha. Ningen ka ta partilha kel-li. Ta partilha so kusa di géra. N fla, Puta ki pariu, pamodi ka ta manda-m si muza tantu asi? Ningen ka ta, ningen ka ta, ningen ka ta mandau si múzika pa partilha. Ta mandau so kusa negativu. Kel-li é kusa ki es ta, ki es tene tudu na kabésa. Tudu ki es tene ben priparadu. Avê mo, tudu kuidadu é poku. Avê modi bu tenta libra, bu ta kai riba xuxu. Avês é kel algen ki ta sta dintu na buratxa kadera, algen ki ta sta dintu ku bo, é kel algen ki algen ka pasa. Pamodi pregu pregu e tene kantu algen ki tene siumi del, ki es tene tene se bife, ki ten se kusa, bes kada algen ta ten se manera. Algen pode oja algen dintu ku bo ki nhos amigu ta fla, Omi, N ta dau xis, ten pui bebi kumsa na bebida. N ta fla nho kusa di kauverdianu ki é kusa ki N sabi. Nos kauverdianu é si, ta fla, Nau, pui kusa na bebida, nau, fasi keli, keli, tenta pui fasi keli. Ku kabesa di rapasinhu é fásil mosi. Nhos sabe ma nos un munti omi na na tenpu rapasinhu o é na tenpu nos na nobu dintu nobu sima es sta la é la ku ta pudu na fuma ku ta mi é muntis amigus ki ku la ta pudu ami na kes tenpu munti kolega ta tenta pu fuma so ki mi nka senpri nka gostaba di fumaba nka gostaba di fuma pa nka gostaba di ke kusa li nsin i munti algen ta kre pu munti pega na fuma sigaru otu fla na panha é la. É na kel óra li sin ki nu ta meste nos ki é mai ki é pai. É na kel óra li sin di nos un monti amigus ki nu ta sta na si monti ki ta sta na si kadera é ka se amigu nau. Ta sta la pa tra fotu pa odjadu pa el fla nau el é amigu di pregu pregu é amigu di kel di kel la ma un monti sta la otu é xuxu ki sta la otu é o dimoni ki sta la. O dimoni ki sta la. O dimoni ki sta la. Ami, pregu pregu, anti mi N fala ku pregu pregu, mi ku si mai nos é amigu, nu ta papia, nu ta konta partida, senpri ta txoma, i txoma-m propi, ka ka dura di prontu, ta papia, nu ta konta partida, sima mai, el é mai, kila ta kontise, e ka ta fika sabi. Abo bu ten fidju, si kontise ku bu fidju ka ta fika sabi. Ami N ta fla kel algen ki komenta negativu la, kel algen ki fika ta bandona-l, ta fika ta papia na komentariu, kel asasinu di di komentariu ki N oia la un monti. Se bu fidju ki kontise kel-la, bu ta kre nos tudu pa nu apoia, ô nau? Se bu fidju ki sta la ki se bu fidju ki sta la ki kontise kel-la, bu ta kre tudu algen pa da apoiu, pa nu da apoiu, pa nu djuda, pa nu da konsedju. É klaru, pamodi tanbê nu ka ta fase u mesmu ku kel rapasinhu li. Mosinhu é rapasinhu inda, rapasinhu. Mosinhu el é rapasinhu, rapasinhu, el sta na komesu di si vida. Na komesu di vida ta kontise tudu algen kantor sabe ma tudu algen na komesu ta ten un monti barera ki ta tenta ta tenta fitxau bu porta ma bu ten ki ta ser forti bu ten ki ta ser bu ten ki ta ser forti bu ten ki ta luta pa bu pa pa kel ki é di bo pa bu ta luta pa bu ramu ka bu dexa ningen pisa pa bu ramu. Ma ser umanu so ki N sa ma kauverdianu dja sta ton kondenadu ki mi N ta oia komentariu mutu tristi. N oia komentariu di algen ki ten ki ten kusa di ki ten kusa ki ten kusa di fla. N odja algen ki ten kusa ki ten rau paia rixu. Ami nos é amigu memu e fla ma dipos mi ta kontan kusa mo ki bai ki bai ma mi N sabi ma rapa ki rapasinhu ki ki N konxi la. Mosinhu, é ka pamodi bazofa fla, nau, tranka fulha ku pregu, pregu es di dor, rapasinhu, si nho vivi kol, nho sta oia klama, nho nem bu ta oia, bu ta bu ta oia kes kantor di fama ke ken ta fla. Munta gen ta fla si, nau, fama ta bai ta konta kabesa, rapasinhu sta xinti filis ku kel ki Deus ta da-l, pamodi rapasinhu pasa mal na tenpu la Kabu Verdi, pasa mal pa e dadu vistu, ka ta dadu vistu di runhas pa es kanta, ka ta dadu kanta. Gosi Deus, Deus mostra kes txeu algen ki tenta fitxa ses porta, Deus mostra-s ma es é ka mundon. Pamodi tudu nos nu nase ku no dor rodondi ku kunpridu, nada nu ka nase ku el. Na kes tenpu nen kabelu gosi nin ka ta nin ta nase sima xuxu, ta nase ku el ragaladu na kabesa, ta nase ku mama na petu, otu ta nase prenha propi. N oja mudjer, mudjer ta komenta, mudjer ki mi dja N dja N dja N kel livru dja daba. Dja N odja mudjer ta kumenta, ta koba ke ten fidju ki ka sabe nen se fidju di kel omi ku más di kantu omi ta ta kumedu ta faze trosa ta koba ta koba koitadu pregu pregu ta koba koitadu pregu pregu ten un otu ki fla mi N ten gana daba e pitadu ma N ka ta da mas N fla di bo sta soitu e ka kre parse ten algen ki ka ten kusa di fla ten omi bandidu drogadu má di kel di ke sepa propi ta kumenta ta bon si ta kumenta di manera e ta kumenta kes sufrimentu ta fla si debe ser kes genti ki ta kumenta li sin es sta ku dor es ta pensa ma dor di sel ta kai riba del nau mo si nos ki nos ki é mai ki é pai aki no un kusa ta kontisi ku joven si no ta skese ma nos fidju pode fasi mas pior no fidju pode fasi mas pior abo si ami sta mi n ten fidju Ami gosi dja ku diskuti pregu pregu, N ta kondena manhan si da kasa ku nha fidju tanbe. E pa N kondena nha fidju tanbe? Ma si da kasa ku bu fidju, bu ta kre pa tudu algen da konsedju pa tu. Sin, pamodi ku ka ta da algen konsedju tanbe? Mo si ka N so algen grandi, N konhe mininu di 2000 la. Es pa kulpa na mininu di 2000 pake mininu di 2000 sa ta mostra pitada na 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 fotu. Ma genti grandi sa ta da pitada pa tudu ku ladera, ka kre konforta ku un obu nau. N odja algen ku rau paia kunpridu, mosinhu makaku ta xinta riba si rau ta rapara. N odja un monti, mosinhu sai ma mi tudu kusa ta kai na nha mon. Dja sta ma mi é bon na da nhos, monti kusa ta tra na nha mon. I N fika ka sabi ku ke mos fla-m si. E fla, Nelson, i e fla, ya manu, mosinhu ten munti algen ki ten mas di 20 anu ta kanta, Deus ka pegau na mon. E ka dizeju, ami ami nha dizeju tudu algen, tudu algen pa Deus realiza si sonhu. Ta mandan pa N ben fase video Pa fase video bo é bon na fase video Fase video bu tra kel bazofa di kes ta Fase video bu bu Pa N fase video pa N koba rapasinhu Ki ben la di Kabu Verdi Deus abri si kaminhu Kuse ki N ta fase mai? Kuse ki nha mai ta obi kel li ta fla-m? Kuse ki nha fidju ta fla-m? Pa N fase video pa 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 N tra kel la Si e ka ta da xou mas Mosinhu pamodi ki pamodi ki nos é mau asi? Mos dja ki nhos ten ke mai dadi la ka nhos txoma ningen ka nhos txoma pa nhos fla mi si moli pamodi ki nhos ten koraju di kre oi un rapasinhu di kel la un rapasinhu mosinhu ami é mai ami é pai pamodi ki N ta kre dize ami bo sta dizeja nha fidju tanbe asi mosinhu mosinhu N fika maguadu ku argen ki manda mensajen ki N ka N ka pensa N ka imaginaba mosinhu N fla konba bo se bu fidju tanbe si ku ta dizeja nan ma si fidju ka ta fase kel la. Mosinhu, simplimenti rapasinhu es staba es staba si dja toma si kopu ou ke ki sima ki ta parsi na video. É modi ki kili sabe não? Bu ta algen, bu ta kabuverdianu, mosinhu bu ta algen, ami munti algen ki ata papia ku mi la nka ta oia munti satanás ou dimoni, é linguaradu, é invejozu, é kubisozu, é orelengu, ami nka sabe kuse ki ki nka sabe modi ki un otu algen ta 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 nase ku ton maldadi si. Abo ku maldadi bu ta manda algen pa fase mas maldadi inda. Pora mi konsigi rapasinhu fase mi mosinhu ten un monti algen ki sta ta maxe ka ta trabadja ta furta ta furta ta da algen pankada ta viola kriansa ta mata algen ta da mudjer ku po ta baza mudjer di kornu ta fa ta kontisi nu ka ta fla nada ta fla nada so pamodi rapasinhu bebe bebida fasedu pa ke pa ntra pa nhu pa nhu trankadu e dintu ratxa kadia. Bebida ka fasedu pa puru na furu. Bebida fasedu pa bebe. Tudu algen ki ta bebe ta moku, tudu algen ki ta kume ta farta, tudu algen ki trabadja ta resebe, tudu algen ki. Tudu bu ta fase. Pamodi ki nhos ta kondena kel un koitadu rapasinhu la sin? Mosinhu é mutu rapasinhu. Pamodi rapasinhu e e rapasinhu es ta mutu rapasinhu ta basa fora ta mostra dinheru é pa kaba ku karera. Modi mosinhu? Mosinhu modi? Mosinhu modi ku ten koraju di fla un di fla un konbesu di kila? Abo é ka bo ki djuda ku si karera, bo ka paga si musika, bo ka da letra. Na modi ki pamodi ki nos é ton mau sin mosinhu? Ami N ka ntende kauverdianu, mosi. Mosi, kada vez bu ta xinti noju di txeu kauverdianu ki ta da-u burgonha. Mosi, modi ki bo ta fla un algen pa kaba ku karera di kel otu ki bo sta na mesmu kaminhu ku el? Pamodi, mo? Kuse ki fase di eradu? E kume bu mudjer? Ba fla di mudjer, bo si bu ka ta kume mudjer, ben kume el ta kume. Kuse ki fase mas? E furta-u? Nau. Kuzê ki é faze tantu raru si pa nhos ten pa ten koraju di pa kaba karera ku rapasinhu? Pamodi mosinhu? Pur isu ki algen odja munti algen ta kre straga algen na trabadju, ma ten algen aves ki ki aves a ki abri boka ki papia ku bo, mosinhu ami la trabadju oji korason bira ta batin forti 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 pamodi N ka pensa ma algen é ton mau asi, ma ten algen ki ki é ka algen. Kel-li é kubisa, mo N ta pidi Dios. Na kes kusa li, N ten pa N tra un bilhon di múzika pa ba 10 milhon. Pamodi kel-li propi, mi ki tra letra propi. Ma ten konbersu ki algen ta fla-u ki ta da-u medu. Ki kel-li da-m medu. Tu é klaru ma kel algen la propi, si atxa xansi pa poi ramedi pa mata-l, ta mata-l. Bon, paxénxa, mos. É kusa ki N ka ta spera. Mi N ta fla mutu algen ka nhos ta manda-m mensajen. Ami propi oxi N bloka 70 pesoa, 72 pesoa. So na papia di kel un rapasinhu li sin ta manda-m vídiu. N fla, ta manda-m vídiu pa ke? N meste manda-m vídiu, dja N odja. Sta na pájina tudu algen ta odja. Nau, Nelson, bo ten ki ta fase vídiu, vídiu, bo fase vídiu di Ulisses Melo difende, mas pregu, pregu merese kel rapasinhu li sin. Es sta, es sta ta labanta, es sta ta da pa dodu ma es é bon, ma kel-li, kel-la. Bo ten ki ta fase vídiu pa mi, pa N ben kaba ku si kara. N ta prifiri mata kabésa, mosinhu. Rapasinhu la na si vida, la na, rapasinhu kati-kati, ti faita kóka, e foi umilhadu, e foi kati-kati, ti ki rapasinhu di odja abri si kaminhu pa algen ten koraji, mosinhu, pa oxi, ô dimóni manda-m mensaji. Deus N atxa ma mi N ka mereseba kel-li nau. Pa o dimóni manda-m mensaji oji pa fla-m nau. Modi? Abo nha vida pa sema di manera ki N blokiau la parse ma nha vida ka ta oia mas. Nho Deus ta purdua-m, Deus ta purdua-m, ta Deus ta purda tudu algen. Ami N ta fla Deus si vera sendedu, sende lus tanbe. Nau rapasinhu li kel-li N ta fla si ma é pa ba da misa pa bo. Mosinhu ten algen ki é invejozu. Mosinhu, ami so na komentariu ki mi N odja. Mosi, N ten ka sabe, N ten ka sabe, 3 ora di madrugada, N korda, ki N ba kume karni, kantu ki N xinta, N fla si, Pora, mosi, munti algen sabe ma N ta fase nhas vídius, es sabe ma mi, ma N ta fala un monti kusa di manera ki kada algen ta nase ku si manera, mi N nase pa N fase nhas vídius, ami nha N fase nha múzika, mi nha N fase nha tiatru, N ta fase nha komédia, ma kusa ki N ta fase ku más moral é nha vídius, ma ten un monti algen ki es sabe ma N ta fase vídius. Mosinhu, sin fla nhos di mensaji ki pur dia ki algen ta manda-m pa N faze vídiu di ómi ki ta sota-s. Algen ki ómi dja manda-m vídiu ki ómi dja sota, dja rabenta, dja kebra-i mô, ta kondena pregu pregu. Tanbê manda mensaji. E ka kebra-u mô, nau. Ami N ta krê pa e kebra-u piskós. Pamodi nos tudu, mosinhu, anos é ser umanu. Ami N ta fla nos tudu ki é mai, ki é pai, nu toma kuidadu ku kondena fidju di otus. Pamodi fidju di otus, avês kusa ki nu ta dizeja mal, ta kai riba nos fidju. Bu ta oia munti algen, dja N oia munti algen mesmu na nha zona, bu ta oia mai ta abri boka ta fala txeu kusa na fidju, moda ta papia ta kai riba di bu fidju, bu ta bu ta kondena tantu fidju di algen, Deus ta dau kastigu ta kai riba bu fidju. Bu ta oia munti algen si ka ten sorti ku fidju, fidju ta nbarka ka ta ten nada, e ta ba kadia, e so bu ta fla pora pa mi nha fidju ka ta konsigi ten nada, pamodi? Nos ka nu lenbra di pasadu di undi ki stamu si jerason pa pa jerason mo si ka nu skese ke maldadi ki nu dizeja mal kel otu pamodi ku ta oia munti argen nada ka ta da sertu na si vida pamodi bo bo ka ta preokupa ku bu vida abo ata preokupa so ku vida di argen abo a kre oia so argen ta txora abo kre oia so argen ta sufri abo tanbe bu ka ta lenbra ma bo ten fidju tanbe. Abo tanbê é fidju. Abo sin bo bu ka ta krê pa N pâpia mal di bu fidju, pa N dizeja mal na bu fidju. Ka bu dizeja di meu. Modi, mosinhu? Ten un kusa ki fladu ali. Mosinhu, ten algen ki é runhu, mosinhu. Ten algen ki é runhu. Mosinhu, ami N ta krê pa bu konvive ku ami pa N pa N pâpia mal di bo, é pa N vive ku bo. Mi pa N vive ku bo, pa N sabe kenha ki é bo. Ami N ka ta limenta na na ke ku ta fla-m. Ami N ka ta limenta na ke ku ta fla-m pamodi verson ten é ka so un. Abo gosta di nsina nu pode briga. Mi modi, mi djo konpa, mi N briga li Luxemburgo. Ma mi N ka ta briga ku ningen, ma pur isu ki N ta fla senpri Deus ta da-m forsa, ki N ta da-u ta fika ku el. Pamodi mi N ka ta mexe ningen. Ami N ka ta mexe ningen, ami N ta sta na nha kantu. Abo si bo, modi bo, bu ta sta na bu kantu, ta ten un dimóni ki ta ba intenta-u. Modi bu sta, modi bu sta, ta ten un algen ki ta kre da-u atrazu. Algen ta odja-u felis, ta odja-u bu, bu vida ta ba pa frenti, ta odja lus na bu kaminhu, ma ten lus, pamodi si el sta pagadu, el ta kre, el ta, é kel-la ki kontise ku kel rapasinhu la. Ta da-u, ten ku tra-u burgonha, mosinhu. Ami ta, N ta fika tristi, N ta fla, pora, ten konbersu ki mi nen si N pensa N ka ta fla-u. Ki kili ki odja, mosu fla gosi pa el dura trabadju, es ta fla, es ta fla mo sta drogadu. Mi ki fla-u. N odja algen ta fla, nau, el tinha un pedrinha, nau, el sta txeradu, nau, el sta isu mas akilu. É kela ki é mal di kauverdianu. I midjor parti di kes omi ki N odja ta fla tudu ta fuma, ta da pamodi ta da sukundidu. N odja un mos propi ki staba la, N ta fla propi. Bo é un mos ki staba la. N ta ben fla mo ku pegadu tanbe. Pamodi gosi di tudu algen ta da un pedrinha, tudu algen ta fasi kel merda li. Kada algen ta fasi ku si dinheru, kada algen ta fasi ku si kabesa, kada algen ta fasi ku tudu algen. Mo sinhor, ten un kusa ki dja fla. Bu ta pui kornu oxi, manhan un dia bu ta pegadu, o sedu o tardi. Bu ta furta, un dia bu ta pegadu. Bu nasi, un dia bu ta mori. Ba ku ka trabadja, un dia bu ta atxa. Ma ka bu atxa ma di bo ta fika pa senpri ki ka tradu konta, nau. Ô ser usadu ta pegadu tambi. E ka ka nhos atxa ma makaku fladu ta xinta desi roda trapalha roda di kel otu. Mosinhu, ami N konvivi dintu ku pregu pregu é un rapasinhu sinplis. É un rapasinhu ku ta sta li nsin ku ta fla dan sen dinheru e ta dau, dan kel la e ta dau, nu ba la nsin e ta bai. É un rapasinhu sinplis. E ka meresiba tantu kel maldadi ki di algen li nsin. Tudu algen ta kondena. N odja omi mokeru, zangadu, ladron ta kon. So kel algen ki ten maldadi na korason, so kel algen ki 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 el é un algen dja ki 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 el di se livru dja da. Di se livru dja da. Tudu algen ta maltrata, ta maltrata koitadu. Tudu algen ta fla, nau el kredu, el ka merese, el pa ba trabadja, kel-la, kel-li, kel-la, isu mas akilu. I bo? I bo pamodi? Pamodi ki nu ta dizeja tantu mal na un ser umanu? Algen a ki ten fidju nunka ka kondena fidju di algen a ki fase maldadi. Pamodi bo ka sa kuse ki bu fidju ta fase na rua a ki sai na rua. Pamodi bu fidju ta sai na rua bu sa kuse ki ta fase. Kantu mai ki sta detadu ki e dismaia pamodi pulisia e txiga na kantu kasa ma dja e furta dja mata e fase isu. Pamodi rapasinhu tranka vida na kaiera sima mi nta tranka sima bo ta tranka sta un monti mudjer moker. Ta bebe ta festa sen kai sin Ta bebe ta ta panha na kasa di banhu ku dos omi ta rebenta Zequinha Ta munti omi ta bebe ta txiga kasa 3 dia ka ta txiga kasa pamodi dja bebe dja ta na txon Agora rapazinhu pamodi pamodi ta kanta dja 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 nu ta kondena dja sima ki un asasinu ki sta la Bu ta atxa algen bu ta odja un odja un mudjer un minina ki nhos odja ki sen ka ta fla nhos un odja un minina ki ta koba. Ke ta koba N pui e koba N pui un gostu N pui un gostu Pamodi da N ka toma N rei nha amigu Nha amigu kume larga Kel otu ton da kume larga N ben da konta ma e ten mudjer di maridu dentu kasa E blokian E abri otu facebook falsu E ka falsu E abri facebook E pui fotu di se tolobasku Pamodi ten omi tanbe ki dja ki kel livru dja daba Nhos odja, ta kondena pregu pregu, N pui so un fixi, ma dja N odja-l, e ta nda blokia-m. Ami aki N dera paia, N ka ta maltrata ningen, N ta guarda nha, N ta fasi nha kusa ketu ki ningen ka ta da konta. Ma ami N ben odja ma é so kel algen ki é sufridu, so kel algen ki é runhu, so kel algen ki dja pasa mal, so kel algen ki tene, ki tene. ki tene si pasadu ingustiadu é so kel algen ki N ta komenta kuazi. So N odja un xis ki dja txoma-m, dja txora na nha petu, maridu trai na mi, maridu ta fase kel-li, ah nha otu, nha, nha, ah nha fidju sta bandidu, sta ta fuma, a ta furta, é kazu kel-li, kel-la, N ten livre pa N paga di kel-li, kel-la, é so kel algen ki N ta odja ta komenta. Ta da-m burgonha di nhos. Tanbe oji N blokia nhos un monti pamodi ami ki un restu di algen ki N ta odja ta sta, ta sta avês ta papia ku bo. É ka algen nau, é o dimoni. Dja N fla nhos, mozinhu, livru dja daba, ma ta ben tenpu ki algen ta mixa na dinheru simé. Pamodi antigamenti nu ta mixa la na rua, gosi nu ta mixa na sanita, sanita nu ta kunpra. La na rua bu ka ta kunpra pa mixa. Gosi di nsin, tenpu dja muda, ki algen, kel maldadi ki bu ta, kel kusa ki bu ta fase, é kel kusa ki bu ta kondena algen. Koitadu di mi, tiu. Ai, nha mãe. Mozinhu, pa no nha gosta, ami, ami N ten rapasinhu, mi N ten 6 rapasinhu. Nha N ten rapasinhu ki 19 anu, N ten até fase 20, N ten, N ten fiju grandi. Mozinhu, nhos atxa ma mi. Ma si N odja bu fidju dja fase un kusa eradu, pa N ka da-i konsedju, ô pa N ba djunta ku ô dimóni pa N ben komenta, pa N ben, pa N ben ma, pa N, pa N, pa N dizeja-i mal na komentáriu, ki mi N ka sa kuzê ki nha fidju ta fase, ki sai na rua. N ta fla ki kasta di nhos é mai, nhos ki komenta komentáriu, komentáriu negativu, ki kasta di mai nhos é? Mosinhu, algen la ki ten fidju, ka bu kondena fidju di algen na kusa ki el ta fase, pamodi bu fidju ta ser pior. Nhos obi, nhos obi un kusa li, un bes la Kau Verdi, ten un mudjer, kel mudjer, el e ka gosta di si fidju, el fla ma dia ki si fidju sai gei, mi ta prifiri pa si fidju móre. El ten dos rapasinhu, tudu ta toma na furu. Pamodi nhos sta ma nhos pensa ma Deus ta durmi. N fla nhos, N ta torna fla nhos, kel kusa ki bu ta dizeja, kel kusa ki bu ta dizeja na fidju di algen, ta kai riba di bo. Ami N ka ta kre pa kai riba di fidju, nau. N ta kre pa kai riba di bo, kel linguaradu ki fofokeru. Pamodi sta un data di algen, un data di omi ku mudjeris ki es é asasinu di kubisa, asasinu di linguara, asasinu di invejozu, asasinu di kubisozu, asasinu memu tristi. Memu tristi ku tu ta kondena algen kel kusa ki ki bo bu te dentu kasa ta fase. Bu ta oja algen ku fidju bandidu, ku fidju ta manxi na polisia, noti na polisia, ta fuma, ta furta kusa dentu kasa, bu ta komenta, ta kondena rapasinhu so pamodi rapasinhu e toma si pe o e u ka sabe kuse ki kontisi ki rapasinhu kila kontisi. Ami N ta fla nhu Santa Mari si el e pai el e poderozu e ta krisenta mas lus pa rapasinhu, pa rapasinhu kada ves mas pa subi na si musika, pa rapasinhu e ka ti mosinhu ningen ka ta oiaba si dor na pasadu. Algen ta oia so si prizenti na sabura. Rapasinhu na kel tenpu ta subia pa e kantaba di grasa, e ka dexadu. Rapasinhu na kel tenpu e kati-kati, kati-kati pa e Europa ka ta pudu vistu. Ta kati-kati ka ka pudu. Kel la e pasadu tristi, ningen ka ta kumenta ki e un kusa ki no nu ka gosta di oia nos amigus riba la. No nu gosta tudu algen na txon. Nu gosta di tudu oia algen la fundu di posu. É pur isu ki N ta fla kada vez pa Deus, pa Deus da-i más forsa pa labanta-l, pamodi rapasinhu merese. É rapasinhu mutu umildi, rapasinhu mutu simplis. Ka mo e ta kanta, ka mo e ta nada, nau. É rapasinhu fixi, mi N konvivi ku el, un rapasinhu trankilu. Mosinhu, kenha ke ki é di Séza, da Séza, ke ki é di bo, é di bo. Kenha, mosinhu, ami N ta oja algen ta kondena so kel kusa ki e ta fase. Algen, mai, omi ku mudjer, nos tudu nos é pai. Si kre bo é panuleru atrás na furu ka ta pari mas un dia bu pode dota un algen bu ta ten un algen ku ta gosta na bu vida o tudu algen ta ten un algen ki ta gosta di bu vida mi nta fla tudu mai tudu mai pu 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 kabesa na konsiensia bu pensa kumentariu ki bu kumenta pa kel rapasinhu bu pensa pu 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 kabesa na konsiensia bu lembra de bu fidju ki bu ten tanbe. Bu fidju ku bo é sufrimentu ki si mai ta si mai si mai si mai lonji si mai ka ta kre pa kila kontise pamodi kel kusa negativu la tudu algen ta panha ta partilha mo sin tantu algen tantu algen ta mandan kel mesmu kusa N fla pô nhos ta mandan ki kusa li pa ke pamodi sta manda fasi nha vida pa N fasi vidiu ten ten kel un odimoni ki ben kes sentru kel di korenti di feru ki ben di pa ben pa ben pa N fla nau modi algen ta alimenta so na maldadi di kel otu algen ta alimenta so na maldadi so na sufrimentu pa poi kunpanheru pa txora. Bu ta oia, bu ta oia txeu algen di manera ki es ta komenta, di manera ki es ta fala, ma si es ten puder es ta matau. Si es ten puder es ta es ta pui na krus di kaminhu grandi. Pamodi? Mosinhu, rapasinhu pikinoti di kela, rapasinhu di kela ta meste nos konsedju, nos apoiu. Aki nu ten un artista kabuverdianu di nos ki nu odja ma kel artista tene mural, no nu ka ta da forsa, no nu ta da forsa, nu ta pega pa nu pa nu garbata ti ki nu da ku el na txon. É modi Ana Pereira, mo ku sta? Tudu di ki jetu? É kusa tristi ki ten na mundu, rapasinhu dintu merka ta kumi ta bebe. Dja N kumesa obiba na konbersa, ah mi ta mostra dinheru ma un dia mi ta tranka dinheru na kadiera kel kel la mosinhu kauverdianu si ki gosta. So bu ten bon trabadju ta kre po perde, so bu ten mudjer bunita ta kre toma, so bu ten bon karu ta kre fla roda, so bu ten dinheru bu sta moka strau di na boisu. É so é kel la ki nos kauverdianu ta fasi. Nos kauverdianu, anos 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 gosi gosi é asasinu di lingua. Asasinu di fofoka, di invejozu, di kubisozu, di mal amadu. Pamodi, mosinhu, si bo é mai, bu ka ta kondena kel rapasinhu la. Si bo é pai, menu nos pai ki nos é sepa mokeru, nu ka ta kondena-l. Nau, N ka ta fika putu, nau. N ka ta da putu. Abo ka intende, bu ka intende. Bo gosi ku ben, bu ka intende kuse ki N sa ta papia. Ami N ka ta ben fla di kel algen. Ki a ta komenta, ta manda vídeo, ta dizeja rapasinho mal. Rapasinho el ben pa el ben brilha. El é nos artista ki el ben ku mural la di fundu di posu. Deus abri si kaminhu pa el ser felis. Ki ki sa ta strilha el propi é kes algen ki a ta komenta. Un data di ami ta tene ami ta sta si N sta ku mudjer dentu kasa ki komenta kela, nha Zé Kadiaba ka ta atxa mas. Pamodi no abo é mai. A ku a ki bo é mai ô pai ki oia un kuza ta kontise na fidju di algen, ka bu kondena, ka bu djunta ku ku algen pa bu pa bu kondena kel algen ki bo bu fidju pode fase más eradu inda. E ka ta kre pa N fla nau pamodi verdadi ta duê. Ten monti algen ki ta sta pa tras disu pa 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 é so boka di algen ki ki tudu kila ta kontise. Bu ta bu ta monti algen ta ku ku rapasinhu labanta nos tudu nu ta kre tene un un algen na nos pais na nos pais un artista famozu pa nu rakatxa kaiera ki ta ben kanta pa nu sta tudu dretu. Nau nos anos nu ta spera so ke kusa negativu. Ningen ka ta manda N fla puta ki pari pamodi nho ka mandaba mi ke i i si muza kantu ki saiba pa ki ka ta mandan keli? Ami é pulisia o mi é kuse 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 ka ta mandan nau pa fasi video pa oia no no ma ma ka bali nada ki ka bali é bo ki ta djobi so kusa eradu pa pa fla Palerma un data di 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 algen ki ka bali nada ta fika ta ta djobi so eru dos otus es ta manxa es ta baza omi konu mo buru na txada es ta manxa es ta es ta furta mo katxor e pamodi ka dadu konta de ki es ta pegadu es ta tradu koka dentu kaia na stoia. Nen nen sima bu fla nen boka ka ta laba propi, un data di di digrasiadu ku digrasiadu ta fika ta ta ami pa ka txoma ami kes ami kusa negativu pa ningen ka ben txoma-m ben fla-m ami N ten fidju, ami N ka ta dizejá fidju di ningen maldadi, mi N sabe ma el Diós ki abri si kaminhu, Diós Diós si ta fitxa si kaminhu é Diós ki ta fitxa, Diós ta pui ta brilha ti ki é bedju pa é bedju pa é fika famozu pa é fika di ki jetu propi pamodi el é merese propi, un rapasinhu mansu un rapasinhu dretu. Rapasinhu ta konvivi un oia un oia mos propi ki tinha un munti si fotu na kapa ta kondena. N fla, Koma, ka tra-u burgonha? Ma na mi sta na frenti, N fla, Ka tra-u burgonha? Bu sta na si kariera, N trabadja bu ka bai sugunda-fera pamodi bu sta na si kariera, bu ta lenbe, bu ka ba trabadju inda ku ti kore ku pidi trabadju, gosi pa un fasi ki kusa li sin, bu ta bu ta komenta, bu ka kai pa komental. Ten munti algen ku ta kame mal, e se ka pamodi e algen ta fla na bo, bu es ta ten munti algen propi ki ka ta fasi munti kusa pamodi e medu. Kel-la ki é más piór inda. Ten munta ki, mosinha, ami, ami, anti N komenta bus kuza, anti N kondena-u, N ta pensa na kel ki mi N ta fase tanbê. N ta pensa na nhas fidju tanbê ki N tene, ku el sabe dia di manhan. N fla, Mun, nos un monti, nos ki é mai, nos ki é pai, ka nu kondena fidju di ningen, pa nu ka sa kuzê ki nos fidju ta fase aki fóra. Mi N odja algen ki ta kondena fidju di kel otu, kes kuza ki el ta kondena fidju di kel otu, kel tudu ki si da riba si fidju. Ami N ka ta fla pa da fidju di si fidju, nau, pa da riba di el. Ten nos kóverdianu, anos. Kusa negativu nu ka ta partilha. Mosinha, mi si tudu algen odjaba ta partilhaba video di di kel rapasinhu li pa partilha si musika, rapasinhu ya tinha más di ma más di 20 milhon. Bu tu é mo kabuverdianu su kusa negativu ta manda, ta manda, manda ka nada, ta manda ka ta koba, ta ta dizeja di un manera ki, mosinha kila kila go ta maguan go, ta konta nha verdadi. Kel-la ku ta duen pa nos, N ten ka sabe, N ka omi, N ka durmi. N fika ta pensa, Pora, mi si nton si un dia N bira famozu, bira famozu tanbe ki ki N tonha kopu, ki kusa masa di kaminhu o da kontisi un kusa, dja es ta es ta sakrifika-m pa e mata-m. Ma mundu é duedu, mosi. Ma mi N ta fla ma Dios ka ta durmi. Kes algen ki nhos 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 korason pretu li, Anti nho mori nhos Dios ta da nhos fladu gosi di sin bu ka ta paga pa infernu pa infernu sta na tera infernu é kauverdianu satanás é kauverdianu nhos ta paga anti nho mori ma nta kre pa ka dura di un restu ka dura propi vídiu sta li kenha ki kenha ki gosta di di pregu pregu kenha ki ta kre pregu pregu felis nhos partilha kel vídiu li pa bai na un mundu kel algen ki kritikal ki bandonal tudu kes mai ku kes pai ki ten fidju Ka bu kondena fidju di kel otu pamodi el fase eradu, pamodi ka sa kuse ki bu fidju ta fase ki bu fidju sai na rua. Tudu kes algen ki gosta di oja se fidju felis, mi N sabe ma monti algen ka ta kre partilha pamodi monti algen kusa di kel-li ki é kusa pa da apoiu ka ta partilha pamodi N sa ta papia di manera pa tudu algen rapasinhu meste forsa na ora ku ta komenta pa komenta pa dize mal manda mensajen fla pregu pregu toma mas kuidadu da konsedju nau pa txoma si mai pa fla si mai da konsedju nau. Po sima es ata mosinhu nos tudu ki sta li nu partilha si musika nu mostra ma nos kela nos artista ki Deus danu mosinhu rapasinhu ta kanta kizomba ta kanta rap ta kanpa keli tudu ke pui ta da sertu dja nu dja nu ta junta nu ta gosi nu ka ta so pa nu é maldadi rapasinhu ki ben la di fundu di posu Deus dja pui riba la dja kauverdianu ta kre ta kre panha pa pui la baxu la odja ma nu ta dexa. Na kre. Na kela ki é problema propi. Ma internet ten munti algen dodu, algen ta kondena rapasinhu, mosa. Ta kondena rapasinhu pamodi kel un kusa la kontise. É ka viola, é ka mata, é ka furta. Di menu ki un monti mai tene fidju so ladron, bandidu, ka ta trabadja, ta furta, so na porta di kadia ta ta sta, kel la es ka ta lenbra. Ma es ta bai es ta komenta. Es ta komenta, es ta kondena rapasinhu ki Dios, ki es nos strela. Kel la nho ka pode ku el, kel la ami N ka ta dexa propi. N ka ta dexa pa Deus ta djuda, Deus ta da forsa, Deus ta da más talentu pa e kanta, pa e subi riba la. Kel-la ta kontise, ten monti ómi ki dja viola kriansa, ten monti pai ki dja kume se fidju, ten monti mudjer ku ómi ku más di 4 ómi pa fóra, kel-la ningen ka ta kondena. Ten monti ómi ta mai ta sota mudjer, kel-la ningen ka ta kondena. Awe e kondena pamodi dja bebe, dja nhos ta kondena. Nau, kauverdianu, nho kria burgonha na nho rostu. Kauverdianu. Nhos tenta pensa di otu manera pamodi di nhos gosta feiu propi. N ta pidi, N sta na porta di, N sta na porta di igreja. N sta na porta di igreja, N ta pidi Dios pa di abensoa propi. Prego prego, Dios sempri ku bo. N sta na porta di igreja, Dios ta abensoa, Dios ta ta pu bu talentu ki bu te ta dau mas talentu inda. Bu vela ki ki Dios sendeu, nun o dimoni di kauverdianu ka ta paga. Ka ta paga pamodi bo é un algen mutu sinplis, bo é un algen mutu umildi. Nhos ki sa ta manda boka txeu, nhos ki ta ki nhos sa ta ta manda ta koba ta dizeja mal, ta kai riba nhos. Nhu Santa Marta sta na si kaminhu ta djuda-l kada vez mas. Pensa bu fase un pilon di musika, monti algen sta tras ta mira pa kontise un kusa. Mosinha, é lójiku ki algen aki ki ku sta ku fama, ki sta kili, é monti algen riba di bo, é monti amigus, é monti o dimoni na bu bera. Aves kusa kuse ki ta kontise, kuse ki ta kontise é kusa dentu ku txeu algen. Dipus N ta fla, Deus senpri ta protejeu, Deus senpri ta abensuau, ki bu karera ta bai kada vez mas. Di gosi pa mi N ta fla tudu ken ki gosta del, no nu fasi kila mosinhu. 990 algen, tudu kel algen ki gosta di, ki, ki ten fidju, ki ta, ki ta kre oja si fidju dretu, ki ta kre oja si fidju riba la, nho, nho oja fidju di algen riba la tanbe. Nho nu bai na si muza nu partida nu pui riba la tanbe. É kila ki kusa, é kila ki nu mesti. É kes tipu di algen la ki nu meste. Má, ba djobe su atxa 4 algen. Na nos, munti algen ki a ta kritika. Nu mostra kel algen ki a ta kritika ma nos é mai tanbê. Ma manhan nos fidju pode sta na mésmu nível ki un rapasinhu. Nos nu djunta nos tudu nu bai, nu bai. N a ta bai na nha pájina, N a ta partilha si fi, si múzika riba gaita. Gosta di sin. N ta fla tudu kel algen ki é nha fans, kel algen ki gosta di nha vídius, kel algen ki dja N dja N djuda, N ta partilha kel múzika. N ta fla nos tudu, nho na nha pájina, nho partilha si múzika tanbê. É kel-la ki nu meste. Nu nu ka meste a ki nu. Ki nu fase eradu pa nu djunta pa nu manda pa tudu algen pa nu bandona nau gosi nu fase kusa diferenti kel mi ki ta ben ku el propi gosi tudu kel algen ki gosta di nha vida ki gosta di ki gosta di si fidju mi nta fla ki gosta di si fidju ki pamodi bu fidju podi briga di algen pankada ami nta odja bu fidju briga di algen pankada nta nta fase vida nta manda pa tudu algen ma bu fidju asasinu ne nton e kela nu ka gosta ka nu fase mi nta nta partilha si musika riba gaita nos tudu kenha ki é mai ki ka ta kre oja si fidju ta sufri, ki ka ta kre oja fidju di algen ta sufri, nos nu bai nu partilha, nu mostra ma nos nu trae más forsa. Si tene 2 milhon, e ta ba 3 milhon. Nu da-l kel forsa pa nu oja ma nos ma kusa negativu ka ta, nu ka ta alimenta na kusa negativu, ma nos ma nu ta alimenta na kusa puzitivu. Pamodi, mosinhus, ki ta ki ta pome ki ta poi ki ta poi algen ser filis, tudu kusa ku fase ku amor ta ser filis, tudu algen ta da topada. Kantu be ku da topada ki kabesa di rinka. Kantu bes ku ta ba kau ku pas, bu ta bai bu ta ben o pa ospital pamodi bu ta da algen pankada. Algen ta briga ku bo sen bu kre. Kantu bes ki bu ta bu ta tene maridu dentu kasa ta pensa ma bu tene omi, bu tene skru, bu tene xuxu dentu kasa. Kantu bes bu ta tene fiju ta pensa ma e santu ku bu ta fla no nha fiju e mansu. Briu ta da konta bu fiju te kaza na trubunal, bu fiju dja da algen pankada. Nton e kila ki ta fla nos tudu ki e mai ki e pai nu djunta. Nu djunta, nu mostra kel algen ki sta ta pui negativu, el ta xinti umilhadu, el ta xinti tristi, el ta xinti kasábi, el ta fla, Pora, mi N ba komenta kuza di pregu pregu, tudu algen ata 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 partilha si múzika. É kel-la. É si nos fidju, nu ka ta kontenti. Si nos fidju, nu ta kre pa partilha. Si nos tudu nu partilha, nu mostra kes algen ki é negativu, kel algen ki é asasinu di linguada, asasinu di kusa negativu, nu mostra-s ma nos, ma Deus é ensima di tudu. Kel-li gó N ka ten spera gó pa N odja, pa N odja kenha ki ta partilha. N tene 65 algen, N ta pidi 100 algen pa partilha ke, ke, N ta, N ta, son sa di vídiu, N ta partilha ke múzika, gosi di sin, riba gaita, pamodi, mosinhu, pamodi ki nu ta partilha so kusa negativu? Gosi nu, e gosi meste nos, nos ajuda, nu da-l, nu mostra, ka nu dexa, kada vez ki nu alimenta ku kel algen negativu, kel algen ki gosta di maltrata kel otu, ki gosta di oia kel otu la di baxu, mesmu kel algen ki fla fasi vídiu, bu kaba ku si karera, nu mostra-l ma no nu ta fasi vídiu pa nu djuda karera, pamodi, mosinhu. Nos nu sta li pa djuda kunpanheru, nu ka sta li pa nu straga kunpanheru nau. Nos nu bai, nhos partilha, nu ta puse múzika pa tudu ken ba partilha. Ka nhos fase di sonsa ma nhos ka obi nau, N sa ma nhos ka moku, pamodi si nhos é moku nhos ka staba li. Nos nu bai, nos na partilha, N ta pui, mosi nos nu partilha, nos nu bai. Deus ta da, ta djuda tudu algen. Riba gaita, N ta partilha na nha Facebook, nho bai nhos tudu na ba partilha. N ta pidi sen algen pa partilha pa N oia si tudu algen ten korasan di Deus. Si tudu algen gosta di ser felis, si tudu algen gosta di se fidjus, si tudu algen gosta pa e ka odja se fidju ta sufri. N ta fla nos tudu, no nu bai, no nu ben. Nhos kuidadu, nhos kuidadu. No nu, no nu ben, no nu ben nos tudu. N ta, N ta sai di live, no nu bai, no na mostra kuza pozitivu, ka no mostra kuza negativu. Ka nu alimenta so pamodi ki dja kontise un kuza eradu. Manhan pode kontise ku bo. Manhan pode kontise ku bu fidju, pode kontise ku bu mai, pode kontise ku bu pai, pode kontise ku bu irmon, pode kontise ku bu tiu. Pamodi? Si bu si kontise un kusa ku bo ki N partilha, bu ta fla, Pô, N ka pera manera ta partilha. Pamodi ku ta partilha di otus? Pamodi ki kusa negativu bu ta partilha? N ta fla nos tudu, no nu bai, no nu bai. Deus ku nhos tudu, Deus ta abensoa-u. Prego, prego, vídiu kel-li é pa bo. Deus ta abensoa-u, Deus ta sénpri na bu karera. Kel ki Deus da-u, ningen ka ta toma. Ka bu dexa ningen sô toma más kuidadu ku txeu algen ku ta anda ku el, toma más atenson ku txeu sosiedadi. Bo gósi, bo é di nos. Nos, nos ki é povu, nos ki ta djuda-u. Ten un monti algen ki ta odia-u, ten un monti algen ki gosta di bo. Ami N gosta di bo kómu un irmon, bo é un algen bo di fixi. Ami N sta li pa N da-u forsa, N sta li pa N da-u, pa, pa nu ta luta pamodi nos ningen ka nase ku nada. Djo luta ti ki Deus dja, dja tene-u la undi ki bu sta. Gósi nen sen no, ku ta pui, nu ta karega-u, nu ta pui riba la própi. Buru na txada própi. Pa tudu algen parti la. N ten, N ten oia maldadi di kauverdianu gósi nen sen. No nu bai, nho fika dretu, no fika na pas di Deus. Di sima ta fladu, mosinhu. Sugundo bebê. No nu bai riba gaita, N ta pui gósi ma ken ki ta partilha.